Kardom. Aprang si Nordisk Karbi Life kelang alat ton aphan kardom nak pajek lo. Arni bang ta nangli tuma phan akenang sot lapen prek jeka birta nakivan pibo mason thot si pini le thot si tame nangli tuma phan isi akenang sot lapen prek jeka birta nakivan pije phan si non nilitum pini la bangso any Karbi Life asai hemalom nilitum dak kachup hapon dolo nangli tum ta chini lo non malom apor lake kilik apor iklo non ke bang ji jang ne chiklo ni phai krisir kep arni pulo tangte MP kilik iklo lasi MP kilik aprang ili tuma responsible ko pilo MP ke haji inu abangpu sita mela innovate abangpu si karbiak kheipen represent onji parliament lo lasi la bangso MP apu thagli tum kachini akenang sot thepik chanam lasi jasamet bangke ilitum karbi aradatum ilitum leader aphan ilitum songja pophan kachi toidunji plotangte ala phan pang thekpa menangji a hokpet pen ilitum khei phan nangrum pon unpoma karbiak khei tuma kari nang papling pi unpoma parliament along table tengun unpoma mate aseang tong chibidun unpoma hai poma aja kong dopoma pula bangso kecepan thega phan lapen alang litum ke claim ke nama puthak ilitum kachini kenang so la so kachini dia phansi nilitum any Karbi Life pen isia kabor i paruponik lo la bangso kabor i bang ke pini nilitum la bangso talk show long kaching ki kachthana long kachu phapon dolo pu nili ar e alang like jitem pelo BJYM along ame phu eklo dak East Karbiang no lapen pu dothui klang SDC pen alang like Gulson Be Finance Secretary nilitum meipu phansi chohang pon lo pension be phan sita me alang le sapso apor akasik sak doko joy ni si alang li phansi as a represent nang chitoy donik lo la si alang le khen lo la pen dotulang APSLC jasmet bangke youth wing pen lo alang li alang li si doik lo searching be ke hai alang li si in charge long doik lo la alang li phan chop haponik lo la pen dothui klang Indian National Congress alang li dak jasamet bangke Karbiang long Youth Congress a committee long ame phu eklo Sukur Singh Kro ke hai tasi pini alang li tuma phan ilitum Karbiang long non amat ruling government lo tante nang litum katuk weta chini lo Bharatiya Janata Party mate BJP la pen ladak ilitum langdam nang National Party do lata Indian National Congress la pen dak regional political party hini do isi bangke APSLC la pen SDC la si alang litum pen si youth la jasamet bangke riso tuma phansi ka panong pen sila bangso kaching ki kachethan bangke nilitum pangcheng ponpo tangte nili pader de pin pen alang litum pen si tithini alam thei kaching ki kachethan pon je phan bori ponpo chingki ichethan the aphan nang litum phan aphan si Nordisk Karbi Life pen cardom nang pajereklo nang litum phan nili kaching si lapu SDC pen si bangik po nang li phan la bangso mic nang pajereklo pu nili ar e na tu pen si nili bangik po nang litum ASDC nang litum ke claim ke dama kemang la pen non MP kilika hot ASDC aphan Karbiang long arat kupi ajok si bhut nang ki pipo la bangso puthak thi hek pen lam prang son pen nang li thanik tha ASDC asong ke pening pen kachesong arjap thip autonomous state apartment ke nikan thong ke rot silo halaso ahok pet autonomous state laso kachesong ke ASDC party handlo lake hokpet pumake lake 15th February Kiruni along ASDC Youthron lapeni KSA PGR lapeni VGR illegal settlers atum han laso against ka protest tam pen parok atum nang ton pet pen nang chok na theng ahut arjap thipen hadak pen la reng isu pen bang lipin arjap thipen laso kachesong ahok pet kachesong pojoni pen Karbiang long sonsuri jati krehini lapen te pikimi kahenu Karbi dang te Karbi pu ESDC lapen te ESC tum ki jakpon ahok pet hadak arap thip kachesong latum helo sai chesong pin pulu pojoni pen latum na kirapun pik halake Karbi arara tum jo pli spontaneously methang si cingkir la majok song ta bon bangke phape laso nang cingkiru dulap laso nang che dondun ajo por phai krihni ge surgi thombak muri chetong de halake SDC phan ke kroi apen ahok pet kache song po halaso nang chini si lake ajo por phai krihni romta surgi thombak amuni lapen puthot adap ta suri phobak muri chetong loklo lapen te anjo kailang Karbiang long arat mang thurung paklo aso joine si
ini tu mangke council long tame itum jingki long lo cetan long lo 20 February ni pente notice pina kok lo halage SDC phan ning ke thi hala su hello kache paklang lo rata tu la pente SDC ke yong si election high date lo pong la parliament long ke first ke la ke thanga doubt velo la ke autonomous state fansar dap thip pinion da autonomous state fansar dap thip lo la ke election high date tame rem date tame achi somo mamol si election autonomous state ke first issue lo border rang ko la ke second issue lo la son athas kadui education health la hai hu kadui culture la hai bang hala hai SDC phang ke non ke ra tum ke घर वापसी उठोत नॉन के यजीसी फन निंगिचिंग सा निंगिचित थे हालन सो प्रूफ के ला 15 अर्नी इंसिडेंट दैट पेन डीपली रात में थ्रुता हालन यजीसी फन निंगिचित थे नॉन के हालन चक चोरो तंते नॉन ले पु बीजेवाईएम लो मे पुलो जितेन बेक है नंगली फांसी ने नॉन आदुम थुबांग आरजेक पो नॉन लबांगसो एमपी किलिका होत भारतीय जनता पार्टी फान कॉपी अजॉक्सी कार बेंगलोंगारात भोट जॉक Aprang si Norris Karbi live apan suruparlo dari tumpan owe kibitum dak songlong kecerap don mode party long kecerap don tumpan pangrumpen singki cetana award China people bot nili tumpan non kewang jilangar ni sitame Bharatiya Janata Party pen kace toydun a candidate si hypo pu ining kace thedam ke dopik lasong bong pen pathiek pen itu Bharatiya Janata Party asorkar bang lo pen monsam nang to tang lo kacing thura mo bang itum pen nang an ke itum theklong lo lage kadu kabe karbeng long arat sitame jini prong lo lancho takali autonomous state ke non male chunchelang pu voifit pu sitame laso isu ke damtang apor hud sitame ni litum mane othip lapen non sitame nilitum labangso aisu ke othip chunchetik bang othip ji lasi lai penangan do lasi radatum sitame aning kache thedo je unji pulutang te hamprek jong silong vekji pusitame laso sarkar pen silong ji lapen kaching thura mo jong si nang vekji pusita BJP sarkar pen sinang ji thekji lapen anparta jong se monsam jong si doji do unji pulutang te lake BJP sarkar chari pen si do unji pula bangso aning kache the pensi non kewang jilang Bharatiya Janata Party pensi itu makhai Saromor Singh Tiso si BJP candidate lo alangli em sitame ki bom asi alangli si non kewang jilang election sitame high popu ining kache theke ladakan lo to choro lo non puthot ne lipu APSLC long youth wing long alangli kongchun banglo in church asi nangli phan karju tukang tung isibet akar julo non labangso kilika long non ruling government do bomdo di sitame kopi aport si MP kilika hot jai ka thar aphan ke pahai po mate piposi bhut ke jokpo nangli tum kopi si pu polam phrang aprang si any Karbi live aphan kero pilo pen pini dak jatong BJP ke bang songjapo lapen SCC youth forum ke bang songjapo pen congress party ke bang songjapo kan kero pilo lalo nilitum non ke bang GMP kilika hut nilitum a party pen chutai dun ake hijai kathar alangli si MP hai vekji pu hala bang swan ning ke theke la posan hano alangli rada phan thandak phirre pin pen alangli jongsi non adhu MP hai lo polo tante ke hai arni pen amat puthot arni pen se me ke deng pen puthot arni pen ke hembrek ki pelong vekjia phansi alangli kengkam chior phit popusi lam chak chipil lapen alangli nengkan troksi kebra heni so se kar biang long ara tu akang it a hemprek abangke ningkan phoang bongsi alangli pelong vekji posi lam chak chipil hala halo lasu pena poti pini kar biang long rara tu man ke thur paksi APSL silong ke ong dung pen nang chingbedung nang tu na theglong lo lapen lancho dekalila APSLC phan aning ke chethenai pini kar biang long arat ke 6 sidul aron maddu danang than bang ve sita non jai ka thar pana joksi 6 sidul bang ke itu hanang than lo lapen labang so aron halo ke thenai pusi rada tumta chinilu lasi hemprek ke palongji
lake 6 sidul paragraph 20 angding pi inkoi pen si hemprek palong po la pen hemprek tame general estate kali lake tribal estate si pe man bu si alang le lam chak chipilo lancho takal lang amuhet BJP songja pamen ngelu dak monsam le nang sita BJP party pe nangji hemprek le nangji sita BJP party pe nangji kaching thura molen line pe tame BJP party pe sinangji la pen BJP party dum kaching thura na development at claim olu bosalang li pen lam pulu tapi ni langdam sina Karbi Anglong ningkan troksikia bra hini ilitum alang li phan counter je phan ali phan por pipon positami jai kathar phan kupia joksi Karbi Anglong ara tum bhut ke jokpo lana litum la bangso alam phranga bang lelitum la bangso alam phranga bang la halo rara tum jai kathar phan mate APSC phan bhut ki jogji bangal halo number 1 megam hen ni lori alang ki high pen matsi puthar arni pen ke hempre ki pelong buk je phan alang ke kam chior fit phobo si lam chak hospital lapen 6 sidul arona teng pen kam claim si that inglong asodo anaphan indigenous akai anaphan tribal akai do anaphan opportunity ki pi isi vet pen si pi hala solam pen si pini Karbi Anglong arat ke niltum episode party phan nang support veki punit maning jithedu chok nelepu Congress Youth Congress ami phulo sukur singkru nang lipan sini linon apor nang piponik lo nang lipan karju kangtung tai sivet lo kopi ajoksi Congress a candidate MP a candidate Joyram Ingling aphan kopi ning ka chethe pensi Karbi Anglong ara tum bhut ke jokpo pilo kuji nangli chorola ke chengsi NE Karbi life aphan pini bangso media theno ka do we youth phan khang por si pini bangso mai long ni tong don party tin organization of lo si nilitum nilithek se than bon nilitum Congress tum ning je thip ke lahlo ho ke cheng means tame Karbi Anglong phan arjapthip a party apen national party arjapthip apen pini ans tame Karbi Anglong phan furkimu longle langdam tame Karbi Anglong phan ke Congress si banpi lo 1951 pen pini ans longle felang pen doans kitching tura mons tame Congress sinang claim bang pomlo snitum ning thepik ate non chari bang sarkar bangke rada tumsi bang than chini alo ilitum than mithai selo snitum sining chithelo je alang lisname soyong BJP long henop office alang churu pen non alang lisname Karbi Anglong phan autonomous state phan nang pupen se alang lisname arjap thilo se holo solong same dum alang ning kang samse ajone se pini banglo non bangke Karbi Anglong phan claim ji pualam se alang le chak dut pen sipini bangso MP ticket ke chewan lo la penili tum ban already Rahul Gandhi masta ningjelo non jong se Congress bang lo plote nali tum social media lo mosi bang non kimanja chief minister masi bang je kang dak la sini tum ning je tepik si mahudu nang le ili tum Karbi Anglong long yud do ans tame nali tum Karbi Anglong kaching turun pen peace lapan an bangke Congress tum si wan thek bu si furkemu pen lang dam tame bang bar damasun lesini nang tum than bachin dam chorolo non nelepu wan thek fit po ASDC ari present lo alangli nali pansi arju ponik po keching sia karju bangke Karbi Anglong long non jasemedi litum kapre litum kaching thura molam ta chingkik nang seta meke chingki kangtung bang khela lo pom heta nang lepin pur la solam the Karbi Anglong long non amat suluk soda ka to mon ke chapolo tangte jasemet bangke longle aputhak kenno longle alam ki penang an nadak do kopia potma protangte non het jong seta me kedam tang February 15 ahor seta me jasemet bangke PGR along le along election nangi poda kheroni long SDC youth front pen dak Karbilo Charlie asong atum chapatir pi ponsela dak chesong patolo labang salam ki det pen seta me PGR along kopi apotsi election seta labang sopathak nangli tum kopi si pupo ate manang litum tadak Karbi Anglong Autonomous Council pen papatai hini ne sose nangli tum kaching ki padolo la se kopi si pupo labang sopathak la sola mang ke la ke ilitum chining bang putin name la penta nutin name la ke maturity la pende reasoning si litum mang ke nine la bang ke amane ahok lo date 19 के SDC atum si memorandum pivek SDC KSA KNC si memorandum pivek pulo council whole long chingwai lo hada bang demand charter 6 demand charter pilo ada demand charter bang ke eviction long tribal atuman han bang ke hada rong irong dikreng porong do atum han don tikep sirkep latum han puri lo la penet forest developer act ateng pen latum han exam nei
Nomor 2 bangke polling station ko an na gado visual along liar lo do haita sob itik lam ning polling station mas perlu long pen cenglo kado we truck do demand charter ase 100% ke CM bang siak lo 100% makera bang idik ko walang nanti lapen ako puthot 20 year ni bang bangke nabang itum ado we social organizations student organizations political organizations cultural organizations san che tong lap lo lasi dak chedon lap lo eviction nang po polam lo pen 21 year ni bangke notice pilo eviction po sebe specific date bangke pite abang hok lo he lasi lapula ben pen ala bangke specific date piding polo hala bang pipeda lo wa pisi tame muyu tumbang apprehension dolo je election nang lipo hala lo de la election nang lirok lo election nang lirok pen ke model of code of conduct declared that ki bang ke la ke any tamane officials process bang bang ke process nge hala bang ke la election aphian bang ke itu bang ke la bang ke ihong nang kok po jong se election aphian nong si atame claim clear lo pulubong te labangke ilitum through pak pensiang ko chi song funang kok pola pake labangke ala ko chi song maka pola pake SCC KSA KNC gele ilitum chi song vek na po seme no na mala labangke la constitutions along through pensil labangke election padulo election ke election commission men pen basi lake model ko conduct declare delo lake official process ke lake on process delo an bangke ilitum mang respect na po la pena philo bon dala makya litum make che song ko po yang se claim clip nalipan karju tukang tung dalo nang litum pamu pen demand of charter nang litum la bangso pin pura lo long nang litum son trok ason ke jong pondu la pen la bangso asai ke pechun je phanang litum cheklo jon arnis ki thik nang litum 19 February thang cheklo ni phai krisir ke pani sipi cheklo jon pulo tangte thang theria cheklo ni phai krisir ke lo tang cheklo jon ke pleng no nang litum la cheklo jon ang bong jong si la arni si pidet pen nang litum apan eviction se dat pot sita nang litum ing samri kupia kala naturally lo ke jong si election nong si nang lele bunte cheklo jon February 19 pen March 19 na cheklo jon lo election nong si nang lele det lo pulubong te la ba election kali election period kali kusona la ba kali tu chi song ko semelo tel ke naturally majok sita me majok arat majok aparti kibi kiti se me kecina pol ke lagi election declare lo pada make official process mendiro lo ke hala nang par lo mati nang litum lapin pura lo kipia hot bang ke nang litum election declare po hala nang litum la cheklo jon arni kipi hai nang litum la election declare po election nang kele lo po nang litum ta information do tani kopia posi nang litum hala dala sohut masi nang litum apor tik theda nang je potlo la se kopia posi apor ki tik ma po rata tum kachini kang kali election ke lo sohut bang ke declare kelang mati declare elang sita kali election sita rara tum bang nang litum da chini la nang litum la cheklo jon la se nang litum pulo la pen election po puta nang litum ta knowledge deklo sita me nang litum jong se election nang kele po posi nang like thana rona teng pen litum respect pinang po pula ta choklo nang lilam rara tum arju theklo sita me nang litum jong si election nang le po akoi election hot bang ke claim no dak po code of conduct do koklo tangte after election matik lo po nang litum chini pulo tangte kopia porsi nang litum ni thom ke pa por ke thiklo nang litum cheklo jonia farman thik data chok inte kopia porsi cheklo jon ki thik ma la bang salam thesira ta tum kachini kan la cheklo yon ki thik pa cheklo yon ni ki thik lake itum ki iski demand laso ituma demand ateng pena la tum ta pachun de ji putakali pa pachun de dei putakali mode cheklo yon angbong ke something is on back theklong nang po di ta isi move ki tamel mote retain assurance pilo je notice ke pilo lake eviction po halal mote lase cheklo yon among pen cheklo yon angbong di tum pilo cheklo yon angbong kalipin mesi puthot nini aphimen se lage eviction nang po notice ke period lo halal moti first achievement ke la det pen mang ke aku le tumi hong funa pok pol ke election nang li rok moti lake ahoklam lo lage mu pen nang li na pu he election po ya mayok ta chini lo office me election mang declare ke lang suran make di isi ang dengan bang ke jong siang dei mang no chul moti lasi isi alam jong se litum amut alam che thandam pula tangte amut pi alam pula tangte isi ang deng mang ke nang litum satisfied lo nang litum pin pura lo ki pi puthak lage alang tum litum satisfied pu ni la lake sitabi isi ang deng an bang ke alang litum bang ke nang chak lo de retain in retain la pende laso bang ke kaduk ka be tarik inko long tapi not only SDC pu chok ke lo ke tarik inko yer ni ki sob dolap lo ke polang litum me phu je thasara ka hera dolo polang litum ki pen suktiron hai ke hai tum dolo di lase hadak masjid la ke cheklo sar lo mate la pen hala su tame SDC tum ke cheklo yol sia por pipot lang ke chok che cheklo ni por pinai ko mayok ka pupe even majok asong tame demand charter banwe retain ben banwe hal halo manghui me ke majok asong tame demand charter banwe mate
Diri tum shot demand charter pi return ki pike. Apen ente cikloyon pulong te itu cikloyon si demand charter pi. Tang te ente tumi ge cikloyon pujot la si tum kadu ya song tuman mang ditum make cikloyon chokche la bangke cikloyon ni pen. Kalian te non hoppa pen pachun te deng election nang li pu tot kadu wi song ni ge dat la. Di la SDC undang responsible ke lu ke kadu ko responsible lu. People ni ge dat ke. Once of the alang itum jai ka thar sar nije lo election nang ko. Specific dat pipe alang itum pipe te lasi hal lama make lasi no chokroy service la make notice ki pilo notice pide pe na phi make election nang le rok lo la bang etum make non ki hong nang ko la det pe na phi make ka che song hai mai he ma thu tan ta di anam chukur chuhang ka mali election judet pen government form central government mayo government form se me ta council tu mai sure sa teng pen hala det pen che song hai mai he yong si eviction se det pote anam chukur chuhang kali teme SDC ke se KNC ke che song Kici lo pene ring supon ke ferere kei masih cipidat po halah coro lo nele punat la jasamet bang kongres youth an si karchukang tung jasamet nang litum kongres pen la PGR along lelong aron repen ke do tuma phan eviction nang jipu la so dak la so puthak lo jasamet bang ke litum non het alam nang si chathan nam polotang te tarik ke porni ilitum la dak kar biang long mat ili tum along ria long mat kar bia riso tum sia renga huke sonang lodi la sila so eviction aputhak ko pisi puik po choro lo ning du kalam lo bangso incident ke phonang li tum kar bia rat sung joklot nang ye polo office tame pini ele tum jongdam me lo chithana me lo da ke hai CM hodai tame chininge 10,434 square kilometer bang ditum ban insta pin ibus alang hodar inje apen alang li hodar de ningje de radang no akai tulira mo hang bangke karti lo ke chak lo pode charti that office ta pipot si bang so all car banglong thur mothapra party khai chu ben car bi de car bu song pet thur pak pen bang so chingrum nang ku chingrum pen bangso da auditorium holo chingwai lo kedam tang bestari holo sor ni chedon sar pen alang ni silam chak chipilo je dilitum pini yang bong pen order pipo la pen ni si ni ne filoten itum eviction pan notice pale pupu se bangso pipo si mang humeme ma ditum jong dam memel jong si alang li yong si inut high command karbang long 26 by 26 BJP pendak saritas tame BJP MLA pen MPs tame BJP MP the absolute majority jong si high command authority council chari tum jong si ke claim ni hange dat plote bangso logot mang hudun me alam te alang likite chagate englote ni thoman se sawani media long stamini tum thek pon long te people se notice le la sida ni tum arjulong lo je non bangke election apor lo je security mda komchat ala high authority jong se alang non son jong se high power jong se alang security ban jong se jongdam plote kami claim ni ke mentulo sini tum mang hudam me alang li social media long ke klang kaprek la bende alang li akare obne belega long chapter kaprek la se bangsolam the putha kolote ili tum koson marat phan se alang li tum stami responsible channel po se absolute majority alang tum ruling alang tum council chari bong alang tum se power do se alang li tum ki claim ni phan banga alang tum si adai do apena alang tum se aja kong do ala chok choro lo puthot ne li APSLC youth wing kongchun bang phansia japon pola se labang so PGR eviction aputhak nang litum APSLC pen stand ko pilo mate nang li ko PC puponon amut pialam ngela hello 1886 aningkan also is rules 18 lands lands and regulation act la sorry 1886 section 18 alang chini pamil clear look ente hala sarona ting pen pulung thedi like PGR lon ki do to phan ko matne ratum damsi demand charter paklang nang ji palang vil ba chiklujoni pen eviction nang ji ke hang kataram ke nang avil amut pialang mang ke non council ke chari tum ajakong dolo alang tum claim fit nang pulagi non hola dak PGR long ko mane songja potum arling tum areng so RPC eviction jipu alam laga question masa vitani areng so se prangsi laga aron dugoklo mati alam itum claim da ni polo nona banke model code conduct lagi lo masi security bang tum long jum dat lo la supera posi eviction edalo lagi coba alam lagi rar phan pamang hulam lagi
laki si laki political ali ke NG pan alang tum claim nilum chini hal serbenda alang tum eviction hai he laki eviction hai klang dak lugente to PGR long ke hota ke don suri ke pan bagdo amulu mando pula hai to at least sarthe phangcho long le bihari tum doni don thom lata aheda hada concrete hema ve phelang hem pine siduk noka bang lahai siduk ante hala bang so hu kachi song mun hut phelang pialong matsi revenue em Omar Singh Tiso non BJP candidate alang masi rat ahong jay along si lamchak chipilo ke 7 March arni alang li la sarthi pangcho long le bang ki eviction vek po basi lamchak chipilo kente pini ani 7 March pelang ma pini ku tarik malo tarik ingora troksi lo pini ha lan lo lasi alang li tumke hala PGR long bang ki eviction hai he la tumke eviction hai la sarthi pangcho long le ningkon eviction hai he le hal akyong pila tum eviction hai pe la sinil tum jong pini karbiang lo ara chini lagi la si la puson rat pan pamang hunang nei la sinil tum ani bana nangje politics ke pathe amat along le phelang chipa virdet politics ke pathe pumat akhe chipa virdet a politics khela nang nei claim nang nei la sinil tum pudakji lake BJP sarkar atum lake non kiwang tuji MP ke liga phan kopini bihari tumen ali ke long je phasi kam claim lake tum jong dak lo nang lagi puji pu bangke jasmet non BJP government atum live action se data bangke rara phan la code of conduct palam the security alam kaning je bangke kapamang hu lapen alang lituma bangke political ali ka chu NG a join si election se dat pusi nang lagi puji pu la samne ni bulu thala ni bulu madri la non la election ladak ni amu heta pulo hala PGR long areng susia kus da alang kam claim nambuke ba non la election nang lilia prang ciklu alang tum kan lo council cari di non langdam bolte ningkan kep lekai pohola MEC bangke sa non la MP bangke ningkan po chokolo madri la ningkan phongbong pilo la tum kichingal di claim kidia kumane amu alang li pulo madri kumane dam si demand charter praklang nang lang la question amelu kumane dam si ciklu niang bong ko to nang eviction pu kachisong ya kinang amelu chok athi masa aron si pidalo la high court ke high tang lo gele chok nangli puthot bang thuik po neli dak jasmet bang ke ruling government pen dak represent lo BJYM lo ngame phu jiten be nangli fancy arjuik po jasmet bang ke ajat alam positami ruling government along si non bang ke nang to eta son si ke thek ponong dolo la pen jasmet bang ke rara tum sitami ka chini kang tung to dak jasmet bang ke dak ke dam tang thang chiklo ni phai engko army dak mei padulo CM aphan penang am ka churu alam the sita melitum social media alam ta theklong lo la pen hala dak jasmet bang ke hala PGR la pen PGR long ke do la jasmet bang ke sarkari gambra tuma phan sita me immediate action ason lo alang tuma phan arku pen kang thana lai hue notification long pen penang am kar biara tuma ningi che the do lo la pen aning arong lo CM aphan Dr. Tuliram rong hang aphan ka churu do lo te bon sita me rara tuma kar ye bang ke PGR kapre long ta eviction vek nang po te bon sita me kar biari soareng ke so vek adim la phelang pielong rak se eviction pa phang nang je po sita me piniar ni an bang ke kopia posi eviction se dat ma la pen la bangso aputhak klar tak alam nang lihin pen kopi lo puje lalo people si eviction se dat ma la bangso aputhak ke akhai ngolson be sita me than pachni lo kopi posi la bang ke non amat bang ke la bangso eviction bang ke unde dat ma rema lage clear alam lo dake kapre ka alam patip dam nangji la puson alam ase lo athema model code of conduct jong se dake dokok lo tang te nangli jong se ning hang ting le claim ji buta lagi unilo ke la dake unasi unilo lage si aron dokong mate la bangke ke hai korte gulson base tame pulo sitame la bangso eviction alam jong se than dam lo tang te dak nelege aprang si itum kacing hon sar Tuliram longhang Dr. Tuliram longhang sar alangli ke jap pon pen bangke ये तुमके थेकलोंग दे लगे अलाम कनिंग जी चोट पलाम गाली अलangli isi pela bold decision and high puathe bangke lapu ana ni penda hai litum district chalong lo kupen ke lapusona addition kan bangke litum theklong le sitame litum kaching hon sar Dr. Tuliram longhang alangli bangke angtin theo lapen labangso decision ke include hai angko lage practically se litum theklong lo litum along rilong
eviction claim lo ma claim ma la keli tum kedam tang apar hostam eli tum theglong lo eviction aphan claim ka phere pujong se APSLC tum jong se nang jong bulutang de la ke totally wrong athema tung practically se tum theglong kedam tang apar ho dudu kuluni lang along e kona dim lo la karbeng lo along rilong sila ta eviction claim lo kedam tang ho lang kai jan along jong se eviction claim lo bulutang de la keli tum along ria arlo se claim lo la ke ante la koma ho se claim lo ke itum BJP do bomahut Sar Dr. Turar Mohang ke Japon pen ajoini si la puson ke claim plut ke ili tum ki hapi ke kadu ke beta chini lo la bangke ako isi alamang ke isi confused as APSLC tum han jong se ili tum langdam lo la tum confused tum ke public emotion ke la tum draw hekpik public emotional growth hekpik stame practically la tum I stand kodna ne la tum eviction claim nang ne long sedo ne example ben se pi ne la pu ning je thap ning je proof le ki pudam pukali athema ka dam ta hu dudu kuluni long hala dak eviction det pen api ba pi lo la tum statement ke pike akha jai kathar nang li tum president eklo alang li ke pi alang li tum statement bang ke eviction drive by KSC unconstitutional lake puma pupema ke nali ta chini nangning dunia bene nangli chini nang pada lake ni tum lasima hu haklo dake athema la pusona por hotke ASSC party pen ta dak welcome lo kapre ka political party pen sedame welcome lo la dak dudu koloni angtong mata wel la bangso bang le chini pam pakla dak la tum nang chithana halang la bangke lasi sitame people nang li tum party pen pose dak unconstitutional bupudam lo jong se eviction drive jong se mission kado we political party pen nang lok la tum social organization pen nang lok kapre tum jong se welcome lo brutan nang li tum pose illegal bupudam nang dak arondo lasi nang li tum stand masi confused nang tum ke lasi sitame Dr. Tuliram Rohan sar ke Japon ke pon pen ni tum karbiang long rilong kona nama illegal settlers do hola dak tum claim mo wang bom lo lake alam chot jakli lake adak dudu koloni amen li pulmati dudu koloni long pendang lok ha langkai jalong pendang lok pen non bang ke dak at least nang li tum nang churo se nang churo nang po la sona ang thin ke the decision and that hai la pen kadu ko ve lake isi party alam da pudam nang ne la dak bang ke dak la bangso PGR along dak eviction nang ne buke itu mahin benda pupe rasedak kaddu ka ve rada decision ateng sob political party decision ateng social organization decision ateng sila bangke itu make hai Dr. Turan Hang sar sidame la bangso decision mang enlo rase nalitum nang ke churu se nang pudam la putang tela se aprang sinil tumhan pupe dam nang pudam de aprang nang lituma stand le cepak clear tha nang tuma hokpet eviction bangke kenang vek jima lapen kenang nevek jima la bangke nali tum hase nang karju thulo nang li ki puji pu bangke jasemet bangke dudu kolini long eviction aputhak alang le tum ke aron kali pusi pudam lo lasi akim mi asai le claim pusitami ruling government phan ke APSLC tum ke kaita ke chok chi sinang ke jong dun pusi nang ki puji puma kala hoklam lo lage thek da kalam lo chok lasi ni lipunat APSLC youth wing apan labang so aputhak alang lihin pen nang li tuma phan kar bokalam the mate nang ki pu alam the nang lihin pen kupisi pakla ring tum thihek pen lalo hadak eviction bangke unconstitutional pu bidomai phu kaniya thikel halo kar benglong lage tribal area ta hala dak dudu kolin long ke ong dung ke tribal akhai se ong mana muslim akhai se ong da muslim tumse oda de lasi hoda ke ili tuma phan tribal hian thong ke pachar boji phansi kam ke claim lasini litum kiboda mangtung athe kona se tribal ke doma ladak si latum ke eviction bangke aboy kipi bisarlam amu hetalang lipul kadi dak non kuson pe la sodim langkai jan ta arling atum sikyo hada arling arong sik eviction dak tibokhet non la hala konsala judicial court ki kimi podim ladak kuson rong pangthio hala dak siname arling tum rong chupoche tangdim hadak se tum eviction plum lo ta pipot piniar ni pijar lo ada utor borbel aron ripen si dak do thiplo la tuan pipot eviction a hidet la kunat si la inglo a khei tum ki ong ma hadak se tum ki eviction dim la si klang dak lo BJP tum ke la halo tribal of hanching honing tum te sitakar biang long ke tribal a det lage la
nang liki puji po bangke kar bia khei si che hai un chot banga khei phan ke hai un e la exactly la halo la non tribal lang khai ne lagi la so lam lo lagi dudu koloni long son na dimang ke kar bitum ke do joni se eviction bukalil hoda ke muslim tum lang cerai jara jok sela ta bang eviction bulo lage lapan kado weta ni ge halam lo tang te nang li tum event nang li mata confuse lang non mata nang li me phu le confuse to takli event nang li mata confuse lang je hala ta tribal tum do dim thom are konat pense tribal to ke do dim ke thek dam lo another building ke thek da Muslim hopu pen bang pen sidak bhari building na chikimlo protang hotak tribal tum tong hemi kimlo mante lake kadu wala thaklong dak lo la sinang li mata confuse lang la bangge tap ni gitu na de mane itum ke bu youth congress PHLC youth wing apen de bu BJP BJYM yes BJP youth wing lo pen li yes youth from youth wing specific la pe ekdam ni reality lam ni ge de hoklo bu searching bong hangat pune alang kaning je PHLC a president pena me phu pen tribal hiya tang apa charwo phan ene langnam phu bete kalang ni de sitame dudu kuluni along ke not only muslim phan jogali mia phan jogali illegal settlers lo pote lake ladake tribal upelo non tribal upelo me phonal ke iviknapo best example itu tum lana mena ante hoda khanduli pu bongo damlong po nanga damlong itu kadu ede khanduli ke ho sai saman border hadak pensi meghalaya pensi bangke jointia tum bangulu jointia khe di tribal onte la tuphan te la tuphan itu paduko komoda block 1 block 2 long specially ni hala bangsi ni karjung tung laso tribal hian pacar wo phan la tum ke illegal settlers lo tum apena patanda sob jointia district jointia autonomous council pen side si potata kai su side ta tum ni illegal lo aba tum tribal kumat la tum han ite tum plung pleda na po itkiun butel tum na plung ngi itu ase mopen kipu la so pijr along le kelake kli aron do ilitum lo labang chini lake standing order do supreme court pen Jakpal Singh and state of Punjab take civil appeal period lo lage 2011 12 June si la so standing order pi la pente the Mikiri Hills Land and Regulation Act 1953 la so ron isido la pente the Mikiri Hills Grazing Land and Revenue Grazing Regulation Act 1954 la pente Dasam Land and Revenue Regulation Act 1884 section 18 la si la pli ahormu itu monggo aron sidame apor pen claim ko election period kali bolonte di BJP pan defend kali delake e PHLC le mu RNC government wang sitame congress le government wang sitame lake election period model code of conduct and declare tanglo bedal ke lulu ke bill ke long nangji ni ke bill long lele practice lo congress atunta 10 years recently atunta non het congress atunta hulu model of code of conduct ponte lake if any officials care ke process ndilo apen halaso ESDC tum cekloyon apor kiti posidoyo kali solam ni lingila ke hai lasubang halaso hut ke 20 February ni that all party meeting du hut ke jai kathar hai ake hai nili sar pu hanan koi lake thekser bangpu sar tame labangta ceklo ESDC tum dimana teng cekloyon puge komong chalo lasi laso cekloyon aprang eviction that nai pu ni je Congress pendam nije ye la pende CPM la tu mangai kali la pen henceforth pan section 18 pen Assam lagane nije he regulation act 18 rules 18 no hadak tok tan loke lage alang tu kali hadak tok tan ko ni kan di pen di ningkan hop legal ningkan hop pra people to eviction sida niligi pura malang than tori tha hadak komane are sada ka pisa tu eviction alang ki mangina niligi pura mangal lagi non se atet lana tum to non ke to model kur conduct lagi lo ठीक है la sopra ningkan clip hopra ko pilo declare la halo hala claim degat pulang lah hala ningkan ko lam libli do kala solam se chiwa ela mati okay PSSC jai kathar pen ke clear ningilo VGR lo ki eviction nang ji pusa batai batal lo nang tum asung tum are sosial prang mesti lam ningi piklo people lo council tum pini arni anu jide de laki komane areng soda ka PC kam claim ji pa ot ki BJP lang do la de BJP tum ke dolong le nang ji sta komane arling aprandam nang ji la pen ke BJP tum ke karbia tum school ke nang ji phanta komane
arling itu apran dan nangji la an setum step kedengi itu dam tangan di kango sumila rong hangpi alang le apran dam juya pian si school hemi kim yang pangcheng laban kunon kedam tangan ningkang ada borjana ha parlong dolong ke hinu banjak ching thubok thilot lar pisi dolong ka banai ban alam kla exactly non ta bijar long sitame nani tuma songja potumare so era pisi bjp tum ke eviction ke claim ban ke pangcheng ban alam ke olai la halo ma songja boloma people are alang itu तुम हन एलिगेशन मत 18 के का दिन पुगलो एसडीसी खान चिक्लोजन के चारी आनी पे मसे alang itu चिक्लोजन कोलम सी लंग मती हला सु चिक्लोजन लम सी दिल alang eviction finable like kumane asong dam sila deadline hangga section itu eviction वेक नहीं पड़ा सोनी निजे ये है अरे eviction वेक नहीं लाल eviction नहीं पड़ा निजे ये aron si tok dam aron si tok dam kumane निजे से लगे kumane निजे sana aron si tok dam asam land and revenue regulation ek 18 ko aron si tok dam eviction lelo labe am henang le polo de high court benta me lake verdict below je eviction and the people don't claim there lah lo ki claim keng leka council soro ka panel council chok chilo council chok chilo se me no ma ke la bank election period model of code of conduct declare no model respect na pola hala suka sin ke chipu modi kali hala suka sin ke pu hala suka sin ke nije la so plan si eviction apo me do pre-plan no so claim lagi baseless alam ninge de baseless alam ke ninge de alana ni de expo lana huru de chung chingbai pol ade de model code conduct lagi for get tum eviction of tum job bola so pre-plan lagi baseless alam ke ninge de nali tu so si claim model di si lahai ke allegation mati baseless alam ninge de ala ba ke cari ke non ninga to mengalu ke di ningan phograng pilo ke de la bang mu hala so pra me claim ko muthe amu SDC man allegation bang mati ceklo alam pola hala so bang sin reason sarti ili tum apor alam do athema ili tum bangke truthfully jat hormuta chengbai nangji athema ili tum pinia bangke dak nangli tum stand kopi ma nangli tum kopi posi la dak kachisong ma nangli tum kopi posi non kang hong ma la bang salam the nangli hin pen paklar etlo la pen pjr eviction na puthak nangli tum kopi si pujima po song ten pan da paklar lom loti la pen nangli tum ruling government pen positame nangli sitame kopi ma akisung la bang so political benefit ke tipe political benefit ke non lagi nang nilu de majo ka long lesi tame non ke model political benefit alam ma rake alam ke nangli SDC tum se arenge sopana nije he na bijar alam SDC kese tumare sopana nije he na alam ke dhan bajani ni mange dudu kulni alam se alang li holo dudu kulni alam se malang le khai BJP tu samini nge lo la sopen nang tum PGR wang sida ni li si clear alam niling tham chunji je kedam tang border alam polote ili tu mekhni se thek dak hala dak jitu non Nagaland border alam dudukulni se banglo ni ne solang sa sabse present of pidin po hala so hot je karbi pe naga peace camp non lela battalion camp kimbom bangso kemalong je me thangalong rialong koson si peace camp bang naga tu na pa dolong lok ma hala so hot pe nang ani tu mi thangna jungjung damlo pe hala so ra ek sona bang penalong le damlo sita je diversion je ban bang non ruling government tum je la so bang so activities ke deng pon lake hala so ba alam the banani tum thas clear paklang tha je hola tak peace camp non ta mela kosong la battalion camp en Nagaland border attack more than 1 bighas nege 1000 bighas se bikang lo tala koma phan la bang so alam ke dibia phan mangsi non la pu eviction do pu provision nang klang thik ase non hola so alam se tum clearance bang ni ta hola so alam ko people se non ke dip check na ta alang li claim bon lo claim di tu radum thenglang sta ke claim by in samse da alam nona bang ke posi election agenda pi posi wani der ma bang so hala so border peace camp ko piosu ba lage ili nilikining je porli social media lang se akai dak revenue ye maso da ar jamuntan hala so social media lang ek lang se ni tumban high command sinang toil akai te tu council ben sipu te bang so alam te dot non so alam lang da pinan hur chudur ta pisi asai jog desi ke claim ma pusini tum bangso ang thek bange jongdam munthi dam merse rada tum ma hundu nang ne kopi pose bangso dola so alam podam clear tha jong se alang li tum jong si la so peace camp ke bang ni long alang li revenue ye nong se dam pen hodak meeting long bangso la na council am high command authority jong se ninge am dat polote ili tum kar bang rong to kopi se mang tha dum ma la hano li tum mang hundam merse alang li
clearance bangke unploden nang pide se kemi bangso puta chok lalo ahok lamba bangke jasamet bangke la nali pan sapor pipon po jasamet bangke la felang pilong alam ki ahut haladak jasamet bangke non Bharatiya Janata Party long MP candidate malo aki hai Amar Singh Tiso alang li lam chak chipite kang promise ladak jasamet bangke sarthe pangcho la solam the non nangke klang dolo athema related penagmasi lasi la bangso haladak bangke ibek vek po promise ta piat lo la pen haladak eviction je aphan kadok we hala dake arona luanta dak high court pen sitame order ke long tang alam lo nasi evict bedat alang le promise tp ped ala so a promise tp tek that alam rd tp tek that nasi alang li mp ki dat po sitame parliament along ko sonsia promise ka tp po nang le ko pc po labang so alam ke promise ka tp pu alam pen se litum song la allegation pidunara nang polam tawe athema litum kinang jivek bang ikopilo longle bang jok nang po lasi longle bang ke jok bang ke la ke hala so specific data thing si jok nei pula person alam tawe hoitu la pen election api se process pen se la takle mon depute la mission la ta tangte la si specific date pen se ekdom pudam e tangte la da ke isi itum na constructive pen se donai mate ha itum discussion bata isi constructive itum la owe kimia mo itum da ajale pononda sab log thega tum ari society lo itum na constructive na itum na matha nang po ngasila so la tum ke la so adet pu developot la so adet ateng la tum pachunche developot pu pen son eton ege chok chilo mate itum no se la dak election judet pen fita jong se process lo pute mission alam lo lage da kopi lage chok chelam do ke la penan pata congress pen akote hola dak mer alang li pulo pada Nagaland border alang putha tasi nili tumhan nang jong dia prang dia alang li tum ko ane dak India long sarkar ke cari tang alang li tum lo pudam la pulo tangte ha independence long pen long lo pen ke stame non pu an ke alang li tum hin pen la puson step ke deng ke nili thek long lelang nili chini lo pu pen ke nili lason eviction ta hola son mane border areas lason asai claim tholso nili theklong nela same non Bharatiya Janata Party ke chari pon sarkar hosi lapuson eviction along pendanglok non ke pudamla plutang te hala pu Meghalaya penla Assam border itum West Kar Bengalong nat mukro nat hala dak penang an bangge border protection ji aphan non penang an development asa hala dak dengbom lo hala dak range office pendanglok hala dak police barak pendanglok hala dak ason hala dak towar pendanglok hala dak penang ana piposi ante dak asai kedeng hala dak litum along di itum kecesef vipan itum kecerai kom jipan hala dak itum klembom lo lasi ladak ni itum halang jong dia prang litum ahut kupisi klem hala dak asabang ke charjutam meme lasi ni litum ning chethepe litum doktor tulam rohang sar ke japon ahut se litum ajar sai sistem chununji lalo alali nangli Nagaland border lam se alali supan ase Nagaland border lam chola that peace camp wa ka revenue em people se bangso lam the ninge ma halo so posinali fan KRS nang han nili bange people si non Nagaland camp ki more than 1000 because people si bikang ko ma apena alangli nut soyong council on responsible revenue em si hodak dam ben lamani bangso long le ko peace gi ma pen bangso long le people si non bang as khaida do biat ma tasi mo office tame kisungi bange non ili tum ke youth generation lo manghudun me bangso lam thik lang det pese non alang li tum action ke deng pon pese thik ase action deng lo sida hola so long le long alam bang ko pisi than pachedi ma rat phat bangso phasini tum kar judun kang tum ma kachini kang tum neli la so alam klar asapso hala dak nali pulo hala dak penangan hadak kali bikang kok possible hai kali alang ni mithang ma hedam sidi scam alang ni la solam se bang nili la solam se bang lote la si hala dak non ma hala tum han se pidelo boi kalimati anta hala Nagaland asor tum han se pidelo boi kalimati no bang ajar non hala dak non safe lang non ma kali peace camp ko people si donai ma lapele inu ye non kimanji MPC alang kali peace camp kopi posi donai ma donang ne mage athama border area ke lahai ke bipolo kenang soda bidei ke peace camp padona ladak ta ituma protection phalo lata peace camp asno bang do thiblo ajal hala dak battalion camp ki mongo hala dak ta launa ko lola mangke mune me alam mangke la pasona halo le tum khai ki sumya halo kasi kali khai bale padona kolam kali hai ta camp han sipu kipu dam henele nangli hin pen pamoi sialam the ke paklang to nangli tuma bangke non dak eviction penang ana dima bangke claim lo posipulo tame congress atumalang lituma power do hut aja kong ke dhor alang lituma bangke claim click alang litum da claim un
te bon sita menali tuma pan sina ki jong don chat la posi nang li kipu iji pulo long ledan mati alang litum tebong futa la sidi ital le alang alang ke nane buai fit busuka me alang li nam ni tum nang jong de sini litum ta alang li amu kani alam de nali arjulo sart hi phangcho long le alam alang li omor sing tiso ki hai lam chak chipi det lo sidame alang li papleng pedal lo tasolom jang le arjulo alang li polo promise chipi pen claim pek ni pala ma bai pusalang li kani are lam chak ka chipi pen si papleng play pedang li lam chak bi ki piale lo pini rat tum ke elected member tum election ki thor hur rat phan lam chak chipi a join si vote ki bi ke di kali magalang lasi alang li bena clear thandak lo BJP dinga alam chaka teng papleng play example ni baklang pade nang baklang pon nang li phan nang tum Rajnath Singh de Rajnath Singh dongkam mukam gahu 2014 6 April awda kali driver nelo 6 April 6 April alang ni tum lamchak jipi lo je article 244 e implement bobu thalang non ba ke specific nang ni tum hala suda lamchak tang gedi cheteng ni dat exactly non motion tiso dar sodi kram sart he phangcho long like eviction bekji basti alang ni lamchak jipi lo pia par alang lamchak cheteng dat ili tum long article 244 e putha ta sa kali alang ni ji alang li omor sing tiso ke promise jipi la sa papling bek ni pulam avi pulam jalan ke ni mati la sini ke thakdu sai bang jong se ili tum asai bang si kijun sia kenang mati hokpet bang ke angko nangli amet kapre ka isu divert thore la kapre ka isu divert na angko nangli amet nili nanga jua stand nangli pa clear thek lang non da lalo la si non bang ke kali nangli ta chini nang po korte la pu SDC pe na korte jong se chini bote nangli bi pose chini ne lo athema ta ke model code of conduct effect lo botang un elo la ke bugen nangli chini nang po kadu vela korte tum go chini pipo sinale unangji la ke model code of conduct le dota unai bugla ron kali lu mesti la revenue regulation ek 18 asi choro no besang ha are alang non eviction ni polam apram ni polo eviction non eviction apu thak bi posi ruling ka bisi eviction alam plan nang lilam labang solam the nang li chepaklang atlo pot rara tum theklong lo lasi non ilitum ki nili non ki nang li tuma phan ka paklar kang tung bang ke lalo jasmet bang ke eviction apu thak non ke model code of conduct dokok lo laso ajok si enon bang ke eviction sedet lo mate labang so por phan ke en lo polam the sinang li tum ta pulo la penalang li tum sitame la pen aprang piposi claim kledet polam the chepaklang lo congress tum sitame pupon lo la pen lang li hin pen sitame labang so lam the paklar pon lo lasi non ili tum kar beng long ara tum ili tum labang ke si owe kimia tum chot kali la kele tum kar bia tum akisung ili tum ka chini nang ji la pen ka chingwai nang ja kenang so da joni si ili tum bang ka chingwai padu pon lo la pen non bang ke ili tum just me bang ke kopi porma koson ma palama bangke litum hiruk lo aklong alama bangke tan nona bangke practically litum aphan bangke asai ke claim aphan mangsi ke dangji lesi asai ke claim polotangte non Bharatiya Janata Party tum model code of conduct doko ka joini si alang litum non bangke ington kok sitamila bangso kangton kok pole ke claim kle daji le puphan kle claim vek ji pusi alang litum isi promise ke chipi do lasi non ilitum kar benglong ara tum kelang nangje bangke non after election MP election therapy Bharatiya Janata Party atum eviction jima eviction hai jima matalang litum ka checha kateng pen claim vek poma litum la ka porsi litum apane thanpo la pen hala so por hur eviction det plotang te alang litum hin pen pusita me appreciate jima matalang tum jong se claim kledet plotang te alang litum hin pen ka che song do jima la bang ke litum porsi nang thanpo la pen kar beng long arat anchot kali kar bia khera tum la ke chong hong prong sitolo la se la bang so puthak litum ilitum apor alam ta lang na ko ko posi lam la ilitum pijar puthak yang ton ponikok na non adjustment bang ke ilitum ajara hin punon isia khei punon ilitum aha war punon choklem chodama mo punon adjustment bang ke kaching thur la se non ilitum puthot kaching wai ji topic bang ke development aputhak kopi posi ki puma ilitum development ke important lo lake isia khei phan kali isia long ri phan lake development ke important lo development plotang te lake ilitum tangka development chot kali kacharlia development towar me langa development lasi non langdam nak adjustment bang ke ruling government amen en ponang ko people ma plotang alang litum si jakong long ke dokok power long alang litum si do lasi alang litum slogan ke alang litum bang ke kachelar la pen kaching thur mate alang litum bang ke poriborton aru unnoyon po lasi nilike chengsi bangke lapuna tu pensi bang ponono bangke ahok pet pen non kar bang long congress pen ang litum kopilo puji ahok pet pen alang litum poriborton aru unnoyon pula bangsa slogan alang litum chekok loma pisi pupanane bangso poriborton po alam thelang tum slogan gen pon ni tum ke thek dam long pini kar bang long ke cheng thur mo pu ni tum nahol ro thek dam long ne pen alang litum claim matro difu
1 kilometer 2 kilometer ili tum non soyong dak ili tu ni program sab sulo bertom ke parlo plote ili tum towar tame langdam me jongdam me si alang itu penan scheme do la penan rong stame kaching thu ramu penan kether ke hap ason da duko pipot ma alang itu kaching thu ramu pen hemso men jong si nang tum hemso yong si naing plote meeting nang onde ma nangli tum yong sini tum phanang kroinde plote hemswamen stamyang thatpi penang long ason ni tum thekdam long pen alang ni tum kiklem pon ni tum si development po ang thek bange ki jong dai po ma mage development ma se avima si jong nam ate pipot ma alang ni tum kaje cha ka teng pen thang nat akale ram ta me ape alang tum wastage la pen only da ke one man contractor la pen de dictatorship ason se sulibong one man contractor pun nang le koma phan sik pui ji pulo litum jongdame elitum dak akai dak council charibong acm amethang soyong a family mase contractor sadilo lage nur bani tole bang pho bang comments nang le kache construction phan sik pui ji puma alang le kanse construction do lo inlo enterprise lo la korte tuman to lo si pasta opene alang tum organ pene enterprise do the bangso le langdam lo de rada tum pipo si pini unuti lo de ki duk ke lak pen an pen si unuti pu puji alang le tum ki duk ke lak pan pini choklem do dama mo pipi polo middle class atoma contractor first class atoma contractor thila lo non banke ekdom top ranking a contractor to answer rank chalo akror lalo polo de tum kaching tu ramo de ki duk ke lak amolong ko sansi tung le dam po development polo te tum angton along se langdam ning lasi nang le phan arjutu po jasemet bank education a ratio jong si tum langdam polo tangte ningkan pho aphrang pen non polo tangte penang an non bank a ratio bank na intuilo ke claim nang ji topic lang karbeng long kele dam de dolang ta mene te bon sita me la so ratio bank na intuilo lasi la so ahin bang nang li tum accept ma atum education ahin nang le ko pilo po la bang sauta education lo chale in la bange eli tum bjp a government noli kero dam nang ali mane a party organization le kero dam nang alam ve people ma non karbyang long karbya khach no alert lo methang soyong arat chingthur nang blo eli tum lo chale asong doning hospital lo chali asong beli to amen embassy pe nangan kidu kelak chongda chot stame non bange private school to mane mission school long sit to adulo asili tum laba ge mission na ang theklo li tum lasi sitame bangso logot pen kaching thur amolong people si chingthur nang I dolang anso se chingthur nang lang people salang tum chingthur thege ma ade alang li tum people ma lo chingthur asong yong sil anso se ke banang la bot kijum thulo ade people lo than ban atum ban song si dorma pidak the lo than ban run song se tension na jone sa apran dam nang lo than ban rong song se alang no pan selera aport and kinere the pote ili tum pinpur dam ma pangbar dam pote an so se ili tum kaching thu ning lo chari asong ge do nang lang polo lalo ni tum pune karbiang long non education ratio nang ki pat ke karbilo charli asong ki do lapen dakar bang autonomous council education department ke do joini kali lake methang personnel munita tum charli thek nang jipu la so joini se ke chingthur pusinang leki pujipu ma o lalo ele tum people ma non apir thelo ma ke polo ke cheng si ele tum ma ke lo thek vekning polo so ke mang penang an atokono akar bisnom la so mang thibdo apen ni sumar thek erning pen ni so tum sme aprang le duning pen ke karbia khai do ewang le cherok tok pen do mane education department pen akabor I le pen alang le tum song pen le la ke education department kabor I pen bo bangani tum pinpur ame athe non stame penang analong karbyang long lo charli atokono karbi tunga atok sikido ke ong sta bangso tim long stame lo charli along stame school stame mane kang than ji ason da do pen kang than da pondra ke paklang kona list da do pen private lo charli boma atum ban mentally mate sakru chuklem nu ba mentally penana long same lo sakru klem no kang than ji hal hai ke ju sakru klem no man kang than lo mane lo charli somar ban ke patkub dun lo po ason si ni jong nam lo non nelipunat jasamet ba ke SDC youth front na to sini le bang thik po jasamet bang ke karbyang long kaching thur aputhak nai ko pisi pupo kaching thur ke karbing long ke dili pura mage ultimate solution ke autonomous state hemprek mate autonomous state situm long le pote o anma itum kile mangi lagi litam dipin po pasti itum autonomous state nei example geographically demographically ke itum ke Mizoram menge thang different way hadung 8,000 crore long annual budget itum ke 300 crore long le SOPD itu state on priority development di lasi
state owned priority development cekloyon nikan siminang lidang lo patahin installment one installment road and bridges pusi pula towar tolong kadoi bunai ke ni la so department masih pucot po is example road and bridges fan la tum hello poisa nang ling ong nai lo 60 to 70 crore cek nikan si 60 to 70 crore lo pote nang li towar ko an lo bunai unpuka imagine that la pena towar ko an lo kar bing long towar siko an lo black to ping po 90 imagine nang itu manutil imagine nang 60 to 70 crore pen lapen dolong si ko an lo ki meng RCC bridge nong ke theng pi dolong avela di RCC bridge isi ki meng han ko an lo naing ke lasi lake majok asorkar le wang sitame ko an ma itum dapat develop nam naing ke itum liun i lake mudhi tum ke che thanang ji chipuningi polam chot congress experience lo apen APHLC a government lembu wang sitame a itum ke claim piki ni hope lo good luck sitape ko an makili stone mas step long le putte ko an mapali nei gi ni lage definitive bol ultimate solution ke la make lake autonomous step long le putte pusi chibong sai ni li ha lo puge sitame litum jong se ratio pen jong se langtam non son kapre department alam pudam de education department da ka ratio bang ke nang into eklo la si nangli ala jasamet bang ke ruling government non kar Bengal autonomous council education department do lasi laso education department ke ruling government tum under alang litum se kadok we ke lang chari lo em to lo lasi alang litum la bang so ratio na kang tu bang kalang litum kipu la bang so kachela la pen kaching thur po nangli appreciate ma mate nangli chekroi dum na la sobtha non ate ba ratio bang ke nang tu eklo mate kale lake itum kadu we society la pen de student organization satum la pen parents satum concern la pen de government atum concern kadu we chara pek pencil lage collective combination pencil asorus adisu ke line tu ke sita BJP pen ke kali BJP government to some extent claim lo tumta claim clipin kali tapi ko an claim nang den claim de atima non venture school do la provincial school nang polo tumha di